Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hoyek din age hoó giyé, bura dunuwa gurer, itará ki somman loibolla guredde, náki dhum mari gum asar lor? Hoyek din age hoilam. Hoó na, ei ze Daktor Yunus sáb, aró Mastor Nur Salam sáb. Hoyek din age no hoi, añí jozbate hoi farir hotá, mone no saádde. Hoyek din, kissú din age no hoi onorar kilip, bura duwa gurer bóle, ar no hoi kilip, inara asó to. Forman faiyó niya. Militerir moidde manúic fathaiye bála hotá. Militerir manúic fathaile kiyólla? Tarare help goríbolla? Duwa gosto, ostro sostrolla? Laf ki óiye? Tuáñrattu gorán accíl de ham ki? ARSA tonzim loi zura don accíl de na nojuwan un. Nojuwan unore ARSA tonzim loi add gorí don accíl de, hékmot siyasot iyót óito de na. Ó saidottu militeri diyore itarare help gorai fattí na Mog bagi hotaibolla. No goros. Daktor sáb, bura manúic. Tuáñre to beca beci kissú hoiyí, ar to hoitó mon no hoó na attún. Za hoón asé mille to hoibó deri mumikká Allah waile goraile. Añára tar no hoiyum. Hoó na, bura manúic. Laf ki óiye hoó? ANDF niki tonzim gorí baade ei ze Rohingya video inare dekí to añára social mediat. Dil Muhammod uggwá ziba eriya Rohingya kemfo kemfo goijjé. E decor bibinno sorkaror bibinno maincór lat óiye. Laf ki goijjé de hoó? Ki laf fán goilla? ARSAre cokticali gorí faijjó né? No faro. Mog bagire asar dibolla rasta basi faijjó né? No faro. Militerir saidot manúic fathaila de, noto manúic fathaile manúic ek saidottu fathai, ar ek saidottu militeri diyore ARSAr saide bibinno help zade torika iba gorí faijjila no, no goro. To ducmoni halloi goijjó, dusti halloi goijjó hoó. Dusti goilla Mog bagilloi halote noiye. Dusti goilla Mog bagilloi, ducmoni goilla Rohingyar tonzim ARSAr loi, ducmoni goilla Rohingyar nojuwanor loi, Rohingyar bobiccotor loi. Dusti goilla halloi, Mog bagilloi. Ducmoni goilla halloi, Rohingyar loi, Rohingyar nojuwan loi, ar Borma government loi. Dusti goilla halloi, terrorist Mog bagilloi. Tuáñrar kiridar endilla. Mato, millotor muúntu siyara dahái faribá né? Muúntu ai faribá né? Moille innalilla foribó né? Moille Rohingya jonaza foribó né? Tarik to zargói, tarik to giyói. Añí kissúdin agó hoilam, bura tura hoggúa gurer. Une ki sommanolla guredde náki dhum mari gum asar lodde? Ham to gorí no zanos hono manúic. Mat! Tui ki goillí diya? Amo gel, salo gel. Amo gel, salo gel. Tobe hoó ekkán hotá hoóde labe luwabo, hé? Behétor andazot hoito kissú duniya hamaiyós, thík asé. Behétor andazot kissú fucá gorí hoito hono dhahottu Yahud Nasarar fandottu dóijjos, ei Yahud Nasarar fanun Mog bagilloi relation. Inti guraiyóre tuáñra ere bebohar goráiye. Óine? Uggúa keraf bolle tuáñrare cúru gorí uggúa garaiyé na, ekká casti di faittám. Ha! Kissú guná óile maf óito molla tuáñrar. Ahéri touba goríbar nosib óito. Ki goillí di tingula di dibo futol. Beyagun dalal. Allah tuáñra dalal ónare hedayot gorouk hoile óito no, tuáñra gumra giyós goi, cíl mor hoijja gumra. Jonaza no foribó zatiye tuáñrar, innalillah no foribó moille. Laf óiye no, laf goijjós no, hóti goijjós hoó. ANDF hoiba oi Daktor Yunus sáfor party. Tún manúic un biyagunore cantonment ot gola dil diriya. Hotá no buzó. Toi ítara gotá háli hékmotan, ekkán jinis bair gorí diyé de ki, ze Mog bagiye cantonment loi no fare. Aziya dahá zadde Mondur sobsaide boro cantonment iba Mog bagir doholot giyói. Te Mog bagi abar yián hékmotan lamai donor fisor haron ki? Ói malamal beggún gusái félaibolla, manúic beggún ekkán di goríbolla, toratori dikala donottún bori táikke. Ek saidottu Daktor Yunus ar Dil Muhammod ziba hoór, un biyagune miliyóre militerit manúic fathaiye, ar ek saidottu eriya tamamotor hóbor biyagin collect gorí Mog bagire diye. Tóile iya Mog bagi un to kafer. Kafer ze une musolman ek fis raibo ar? Rohingyare azibon genocide gorí aiccé de Moge. Abar gúri gariye Mogore help goilló de. Ítarar ageyó hoiyé tuáñra oinno oinno dol no goijjó, ARSA re cokticali goró goi. Nize hissá no loileyó manúicoré fathó. Tonzim íba loi zurai do, add gorí do. Ó bái, iín tuáñra goró. Tuáñra dure táko. Manúic uná hotá iín fúinne né? No fúne. Wajá ki Mog bagir fúañti komotar mosnodot boibar cópno, Allar kosom, tuáñrar cópno fura no óibo. Mog bagir fúañre komotar mosnodot iya sorkar gothon gorónor cópno ziyán, walla billa talla gorí hoóir tuáñrar cópno fura no óibo. Agor zodi tuáñrar honó Mog bagir fúañre tuáñrare deikké dóriyo honó Rohingyar activist leader, tóile tamam otor Rohingyaye tuáñrare zañra zuta maribo azibo. Tóile zai no faribi. Zon táileyó zai no faribi. Córomottún moron bála. Hámman ki goillí hoó? Azibon Rohingya abar nuwa gorí genocide háde torika yián goijjós. Ki goijjós de hoó dalal ól? Ducmoni ARSA loi goijjós de, náki nizor fun nize maijjós de hoó? Ducmoni ki ARSA tonzim loi goijjós de? Dusti ki Rohingyar loi goijjós de, náki zalem Mog bagir loi dusti goijjós de hoó? Ek saidottú Rohingya millot loi ducmoni goijjós, zalem Mog bagir loi dusti goijjós, arek saidottú Rohingyar ARSA loi ducmoni goijjós, Rohingyar nojuwan loi ducmoni gorí nojuwannún militarit fathaiyós, ar Mog bagir loi dusti goijjós. Laf ki óiye hoó? Ki laf fán óiye? Baki tuáñra activist leader hoó biyagún jahannamor mustahek óiyos. Ei, tuáñra siyasottú sinno buzós. Tuáñrare bar bar mana gorá gel kiyá? Tuáñrar bútore din nái, dormo nái, Islam nái, rul nái. No buzós de tuáñra. Hoói de hotá tuáñra no fúnos. Hoói de hotá yó no fúnos. Tóu laf ki óiye de yá? Ki laf fán óiye hoó? Hoito buta kissú tiya foicá faiyós. Rohingyare genocide or torof foóñsai, Rohingyar mal, Rohingyar jan loi kélaiyós. Hoito kissú hoyek din kissú tiya foicá aramore aiyacilla, hoggúa tiya foicá faiyós. Tobe moitto kolma to nosib no óibo, beci hosto fai moribi. Tuáñrar beci sokto sokrat óibo. Daktor Yunus sóho zun asós. Beci hosto fai moribi tuáñra. Tuáñrar uore beci boro azab edde lanot óibo Allar. Moutor fore Rohingyar activist leader hoddún tuáñra jahannamor mustahek óibi. Allah tuáñrare hedayot gorouk. Hedayot, wallahu alam, óibi buli mone no mo. Hedayot zattalla no óiye, zarar dil demagot din dormo nái, zarar bútor jihad ki jinis in zarar dil demagot nái, buzíyo no fare, te nofsani háhec loi duijjós diri boin futol. Redi tak. Tuáñrar uore beca beci sokto azab óibo. Beca beci sokto tuáñrar sokrat solibo. Afsus, ki goillí de tuáñra? Ze Rohingyar activist leader hoi, Mog bagire dec háwala gorí, ki laf fán óiye, ARSA loi ducmoni gorí, ki laf fán óiye, Rohingyar nojuwannún militarit fathai, ki laf fán óiye hoó? Hoó sóna. Yá Rohingyar holla uggúa aibó né Mog bagiye? Ar tuáñra buzódde eçe zaiyére Mog bagir fúañre sorkar gothon gorí faribá, osombob, añí challenge suri diyum, córomottú moron bála. Ek to tarár dare hañsé zai no faribi, ar ek to honódin honó Rohingyar activist leader Mog bagir fúañre honikka deikké de óile tuáñrare azibon zara zuta de sem maribo zati. Tóile ikko zai no fare, sur gorí hamman gorí laf ki óiye hoó? Mog bagire dec háwala gorí de laf ki óiye hoó? Tuáñrare aró bar bar hoilam, ARSA ttu deito mon no hoór, ek saide tak. Nojuwan ól tana késa no goris, tarár loi ducmoni no goris, rul íbar apnai de, eçe héiya de, durottún help gor, tui dure tak. ARSA dare hañsé ttu zaito mon no hoór, tuáñra activist leader hoór, tui no zais, tobe nojuwannún tarár loi add gorí de. Mal jan taráre support de, nojuwan ólore héiya de. Tóile nojuwan ól zaiyóre, alhamdulillah, Jamaate Miconor fúañre add óiyore, tará fedayi hamla goittó. Terrorist Mog bagir sáhos no asíl Arkan State or moidde suk fagai saibo. Militarir zoto dhoilla help wagaira saiti bat óito. Ki goillí de hoó? Ei Rohingyar activist leader hoiya nari moyuma izara. Ó izarar dol, zontur dol, ei anarir dol. Ói fasek fujjar, ói jahannamor mustahek, azabor mustahek, gozob ol, ham honnán goijjós de hoó. Jahannamor mustahek hono cok cuba sára zun Rohingyar activist leader asó zun. Hono cok cuba sára tuáñrar sakarat beci soktottún sokto sakarat óibo tuáñrar. Ziyata sóolore nozoraiyóre Samsulire ze obosta, tuáñrar jan kobos eibabe goribo Azraile. Daháitor lekí rak. Allar azabolla intezarot tak. Ún hoto boro boro sitting Rohingyar activist leader hoi. Nojuwannún dóri dóri loi zai gáñthit golaiye. Gáñthit golai tamam otor hóbor biyagínore collect goijje. Cantonment golai. Collect gori bade biyagín abar Mog bagire diye. Mog bagi abar hon hon saidottú tíyaile Mog bagi mumikká zai fare de biyagín hóbor foóñsaiye. Tuáñrar ahér jahan hoçé. Ín gorí ki lab óibo, Rohingya dalal ol? E mastor, daktor, lidar hoi zun worldor bazarot guror, nofsó fuza dandabaz. Redi tak, moutor fore jahannamot golibolla redi tak tura. Honó Rohingya, honó Rohingyar activist lidar moijjé hoile, innalillah no foribi, jonaza no foribi. Honó Rohingya. Iba daktor Yunus ók goi, iba mastor Nur Salam ók goi. Ze óibok. Zedún Rohingyar activist lidar hoi worldor bazarot duñrer, úne moronor fore mosjide hóbor faile, honó Rohingya innalillah no foribi, jonaza no foribi. Lanotor mustahek ún. Arkanor zominot mehénot goredde cóksiyot, Cékul Hadisor birudde, Abu Ammaror birudde, ARSA tonzimor birudde, Jamaate Sahabar miconor birudde, Mog bagir fokké ham goróinna, ar zalem Buddhist government militaryr bútore manúic golai di hóbora hóbor collect goróinna. Rohingyar zedún activist edde lidar hoór, ún honódin moijjé de óile honó Rohingya innalillah no foribi, únor jonaza no foribi, zara zuta diyóre únor kutta fiça dibi. Ei kafer ún Rohingya millotolla sobsaite boro oba bola musibot. Jahannamor mustahek e Rohingyar activist lidar ún biyagun. Ún biyagun jahannamor mustahek. Ún dandabaz duniyadar. Únor bútore din dormo nai, din dormor muhabbot nai. Ún Rohingya millotore abar nuwa gorí terrorist Mog bagir átot hawala goijjé de kafer úne. Etollá Rohingya tamam otor nojuwan ol, activist lidar hoi zun Rohingyar muntu aiyé, únore zara de zuta di fit, únore ziyót thó siyót moidde kuttar moto fit. ARSA tonzim dóngco goríbolla, ARSA tonzimor nojuwan zai no faribólla. Ek saidottú Mog bagir dalali, ar ek saidottú Buddhist governmentor fuar atat. Hone ei Rohingyar activist lidar hoddún. Etolla kutta únore ziyót thó siyót moidde sab maribi. Ún moille jonaza no foribi, ún moille innalillah no foribi. Kutta ún jahannamor mustahek kutta kur ún. Ji, alhamdulillah, iín cúdu ekkán no, ji, beca beci video wagaira hásot aiccé, nodir duwa, kiya group zamu zaibe tolla. Tóile itará ham dica gorí goijjé. Dil Muhammod ziba hoór iba só mili. Indi fuain gola diyé de, nga kaka nga hoódde de. Tóile tamam otor hóbora hóbor, ana guna, sola fira. Military honnot hodún, hon saide hodún, utore dóine fuge fusime. Hára hon diti adai gorér. Boro uwa honnot, malamal hoçé, gudan hoçé, iín biyaginore tahakik gorí baade saidottú itará information loi abar inti Mog bagire di. Tóile hísafe Rohingyare genocide gorár de hára? E Rohingyar ziín activist lidar hoiyére asé de, fafisto sontorasi ún no ne Rohingyar main boro ducmon. Rohingya ól zará asó, e Rohingyar activist de lidar hoi muntu aiyon mottore ene théngottú zuta kúli fiço únore. Únoi Rohingya millotor sobsaite boro ducmon. Mog bagi military intu ducmon asé, ere bútore sobsaite boro ducmon duna. Endilla hono activist, hono lidar hoi Rohingya muntu tíyaile mottore itare zana zuta di fiça cúru goró. Mog bagire help goillí de na, ahér deccán tura Mog bagire dili de na. Hé? Ó bolod ól, tura ere zaiyére sorkar gothon gorí faribi? Añí challenge cúri diyum. Añí challenge suri diyum, tura zara Rohingya leader activist buli hoi dalali goríyore Mog bagire dec hábala goror. Añí challenge suri diyum, tura eçe na seat faibi, na eçe zaiyore foóñsi faribi. Yahá tok ke tura zan foijjonto koboz goribo ne. Há, gótona ki hoi fare, in din dormottú dure, elomottú dure, buzonottún dure, somaz akolottún dure. Unor ducmoni cúdu ARSA. Unor ducmoni cúdu ARSA. ARSA nojuwan no fok, nojuwan no sira sitta gori felon. Arek side ttu militaryr hobora hobor beggín loiyore Mog bagire don. E kaferor dol uno hami biba gorodde. Kafer jola hami biba gorodde. Etún musolmanor feçottú óiye, tobe jahannamor mustahek e Rohingya leader activist hoddún beggún lain dóri jahannamot golibo de kutta una.